Telecuraçao. Sintonízate, Telecuraçao, El Rey Germán Gruber. Televidentenan bonochi y bon bini den nos programa Bonochi Corsou. Nos ei, nos ei un bia mas cu un programa interesante, topiconan cu ta regarda specialmente salud ta di special importancia pa nos programa. Y esey ta e motibo cu awe nos tin un tema interesante pasobra na Corsou tin un problema serio di reuma. Tiende reumatismo, reuma. Ta p'esey nos tin un persona cu awe por indica nos un tiki e situacion na Corsou y laga nos wak kico nos tur por haci como comunidad pa concientisa un tiki mas tanto riba e problema aki. Nos a bay combersa awe cu señora Aviet Rock Isidora. E ta presidente di Cureuma. Cureuma ta un organisacion cu ta reuni personanan cu tin preocupacion of cu tin e problema, esey nos sa. Señora Rock ta bay bisa nos precies kico Cureuma ta para p'e. Señora Rock Isidora, bonochi. Danki pa ta ahi hunto cu nos. Danki p'e pasenshi. Bonochi meneer Gruber. Ta un placer pa ta aki awe nochi presente pa por duna informacion di Cureuma y kico Cureuma ta para p'e. Ban ban papia un tiki prome di organisacion como tal pa nos papia despues di e malesa. Pasobra hopi biaha nos ta papia di un malesa te hasta nos tin famia, nos tin amigo, bisiña cu tin e problema pero nos mes no sa kiko e ta. Mi tin cu bisa por ehempel poco dia pasa mi a topa un persona el a splica mi cu e ta tin un colega cu a fayece pa un problema di salud. Anto ora cu el a splica mi e problema Ami no ta dòkter, pero spesialmente dor ku nos tin e programa di salú, nos ta siña un tiki aki aya. Anto e manera kon e persona a deskribí a duna mi un indikashon ku e no sa apsolutamente nada di kon e malesa ei ta. E ta nada malu, e no tin obligashon di sa tampoko, pero ta bon pa nos sa kiko nos kurpa por sufri, kiko ta e problema ku nos mester yuda kombatí ora ku ta trata di salú. I ta p'esei nos a pone hopi énfasis pa trese informashon. Un bes aki nos a bai drenta den e den e problema di di e malesa mes te kaminda ku señora Rock por yuda nos. Pero primeramente ku reuma, kiko ta e e e meta? Ken ta konformá ku reuma? Ku reuma ta un organisashon òf un asosashon ku ta traha na interes di su miembronan. Ku reuma ta reuní ku su miembronan un bia pa luna. Si mi por bisa ku Reuma a wòrdu fundá na aña diesnuebe nobenta i nuebe dor di tres persona. Un dje personanan ei ta señora Tibisay Goede di felius memoria. E di dos persona ta señora Corrie Copra i ami mes persona. Aki mi señora ta ei for di kuminsamentu. Korekto, mi ta ei for di kuminsamentu. Nos a lanta e organisashon pasobra ku nos tabata sinti e nesesidat di informashon. Nos no tabata sa kuantu hende tabata tin ku ta kana rònt ku e malesa i nos tabata ke pensa tambe ku si bo tin un asosashon kaminda bo tin personanan ku tin reuma ku nos por topa huntu un biaha pa luna, nos por kòmbersá ku otro over di e malesa. Hopi bia lo bo bisa, pero boso no ta dòkter. Pero e echo ku bo topa huntu, kada un hende ku nan tipo di reuma, pasobra ku reuma ta mas ku shen tipo tin, Oh, sí. sí, dus esei kaba ta trese un trankilidat seka e persona. I nana nos a yega n'e desishon dus pa lanta e organisashon eri Cureuma. Ku mi por bisa ku awor aki, si mi a bisa na diesnuebe noventa i nuebe nos a lanta, Nos tin 18 aña di eksistensia. Nos tin un kantidat di miembro awor aki di mas o ménos 40 persona. Manera mi a bisa na komienso tambe, nos ta reuní un bia pa luna ku nos miembronan. Nos ta hasi aktividat sosial ku nos miembronan, nos ta duna charla na nos miembronan i e aktividat sosialnan ku nos ta duna ei na nos miembronan ta pa tene nan informá. Informá den sentido ku nos ta aserká profeshonalnan ku ta bin duna nos charla. Botikario nos pasa over di remedi, nos ta nan ta bini nos papia, anto tin dia nos tin actividadnan echt pa yuda nos n'e momento ei no corda riba e malesa, nos bisa pa esun dos oranan ei cu nos ta topa, pasobra cu Romatismo e no ta un kos fásil. E no ta fásil, e ta un kos ku bo ta biba kuné tur dia ku doló. Si bo no tin remedi ta usa, e ta dependé serka kada hende si. Bo ta lanta tin dianan ku e kurpa ta dué, e kurpa no tin smak, bo no por move manera bo ke. I anto rita p'esei e idea tras di ban lanta un asosiashon kaminda e miembro por bini i ekspresá su mes, papia over di dje. Tin bia te hasta loke ku abo komo persona ta sinti, bo por duna na modo di bisa un tip na e otro un den ki direkshon mas o ménos ora ke bai sega su dòkter. E por papia, e por puntra i nos tin aktividatnan des pa moveshon tambe, ke men terapia di awa ku ta hasi ku ta e sistema di mas fásil i mas mihó pa un pashènt di reuma pa e por move. Ya, ya. Ami tin ku bisa ku e tipo di organisashonnan aki Kisa un persona ku no tin e problema, ku no tin e nesesidat, ta mir'el komo, ai, si un klup pa reuní. Pero ami ke pone un ehèmpel, dispensa, ku tur rèspèt, no, pasobra no por no no por tin komparashon, pero mi ta hasi un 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 ehèmpel. Ami tin un hòbi, mi ta papiando di un kos real, ami tin un hòbi, i mi a lanta ku hopi tempu mi tin e interes pa e hòbi ku mi tin, I m'a disidí di drenta has praktiká mi hòbi. Pero mi tin asina tantu, sorry, mi tin asina tantu pregunta, tantu inkietut, ku mi ta bisa mara mi por a topa hende ku sa di e kos aki pa orientá mi. En bèrdat ta bira tin bia un nesesidat ku mi tin ku pone kos wanta un rato pasobra mi falta informashon. Entonces si mi ta tin e opshon por ehèmpel di bai un biaha pa luna kaminda tin mas hende ku sa di loke mi ke logra, Mi ta sigur ku mi lo a sinti mi hopi mas sigur ora di praktiká mi hobi. Anto esei ta djis pa un kos di smak, pa un hobi. Imaginá bo pa un enfermedat, pa un malesa ku bo tin preguntanan ku hopi biaha bo no tin un dòkter pa bo puntr'el. Si bo tin e dòkter mes, bo nos tur sa kon difísil ta tin biaha pa nos konsultá un espesialista òf ku un dòkter ku por duna nos indikashon. Awor, e bosnan ku a lanta e organisashon i i esnan ku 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 a yuda pa kana dilanti ku e grupo aki ta hende ku tabata pashènt, persona ku ta tin e malesa? Korekto, meneer Gruber. Tur e tres nòmbernan ku mi a menshoná, meneer, òf e dos nòmbernan, inkluyendo ami, a tambe seka, nos tur ta pashèntnan nos ta. Ke men ta dor di e nesesidat ei di kòmbersá, di papia, di sa kuantu hende tin pasobra wak kisas tin hopi hende, mi a bisa hoy ku kuarenta hende nos ta den e e asosiashon, pero tin mas hende ta kana ifonan ku e malesa ku no sa ku tin un organisashon òf un asosiashon, mi a bisa, ku ta yuda den skucha, duna informashon i guia bo te kaminda ku nos por pa bo por deal ku e malesa. Ya. Tin biaha tin hende ku pa motibunan di trabou, okupashon, etcetera. no ta mira nos programa kompleto. Anto tin hende ku ta kuminsá wak e nan mester bai òf tin hende ku ta yega un tiki lat. Por lo tanto, ora ku nos kaba e programa nos ta bai bisa e punto di kontakto, pero si tin algun hende ku no por wak e kompleto, laga nos kuminsá bisando unda un hende por drenta den kontakto ku Kureuma. Por drenta den kontakto ku Kureuma via di mi persona na number di telefòn 566 91 36. Cureuma tin un mailadres tambe, ku ta cureuma.rpv@gmail.com. Nos tin tambe nos sekretaria ku ta señora Elsita Willems, ku bo por tuma kontakto kuné na number di telefòn 672 6366. Ya. Anto nos tin un Facebook page tambe, ku esei ta Reuma Patiënten Vereniging. Esei ta loke nan ku nos tin, ku bo por tuma kontakto ku nos. Nos ta reuní un bia pa luna manera mi a splika. Si un persona ta interesá pa sa mas di ku reuma, por tuma kontakto ku nos via dje numbernan ku mi a menshoná i nos mailadrès tambe. Nos ta atendé bo. Si bo ta interesá pa bira miembro tambe, via di tur e punto di kontaktonan ei ku mi a duna, e hende por tuma kontakto ku nos. Nos ta kòmbersá kuné i si e ta interesá, nos ta sòru pa e haña un formulario kaminda e ta inskribí su mes, anto e por bishitá nos aktividatnan ku nos tin tur luna. Great. Un kos importante ku nos a yega di haña diferente komentario i diferente persona ku inkietut riba reuma. Nos a yega di haña pregunta den algun programa ku nos a realisá di hende ku tin nesesidat di informashon riba reuma. Awor mi ta spera ku nos por yuda ku e programa aki pa trese e un punto di kontakto kaminda bosan por drenta den kontakto ku e organisashon. I si bosan tin algu di aportá, great, tambe ta bon, paso e tipo di organisashonnan aki tin mester di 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 rekurso humano, rekurso logístiko i te asta rekurso finansiero tin bia paso ta kosnan ku ta rekerí di un invershon. Señora Rock, primeramente reuma, nos no ke sinta señora Rock den un estul di dòkter, pero nos ta spera ku e e e ku e kontakto ku e tin a lo largo di hopi tempu bibando ku e problema aki, tin informashon ku e por kompartí ku nos. Primeramente e ta un malesa ku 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 nos ta nase kuné òf e ta bini pa algun motibu? Eigenlijk e ta di un parti e ta hereditario, pero e ta bini eigenlijk tambe door di precies nan nos no no tin motibu eigenlijk precies, pero manera mi a splika prome bia hereditario esei lo por ta, anto un splikashon e ta un kaminda ku bo tin manera un na mi splika esei tin manera un guera tumando lugá den bo sistema inmunológiko. Ya i nan loke nan ku tin ku traha eigenlijk pa defendé bo kontra di nan nos bisa e sòldánan malu. Na lugá di e defendé bo, nan ta bringa kontra otro. Esei ta algu, algu chikitu ku mi por duna di dje, pasobra eigenlik e tereno ei no ta mi tereno. Mi ta komprondé. Dus mi por bisa algu for di loke ku ami i for di mi diagnóstiko komo pashènt di reuma a sa serka mi dòkter ku mi por bisa algu den dje. Pero mi no por bai mucho mas den detayes pasobra cu e no ta facil pa por splica si no mi no scuch'e for di boca di un profesional. Si, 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 e ta comprendibel, e ta comprendibel. Sin embargo ta importante pa nos, pa nos te caminda cu señora por, por, por tende tiki mas, pasobra ta interesante algo cu señora a bisa na cuminsamentu, cu e ta, e ta mas cu shen tipo di reuma tin. Correcto. Tin mas ku shen tipo di reuma. I nan ta manifestá diferente of? Sí, sega kada hende e ta diferente. No ta pasobra ku nan modi bisa ami tin un reuma. Un otro persona ku mi konosé den e organisashon tin e mesun tipo di reuma ku ami tin. Ya. Ora ku nos a bisa reuma òf nos a bisa reumatismo, ta mesun kos? Sí. Reuma òf reumatismo ta un nòmber ku nan ta usa pa tur e malesanan ku tin di haber ku nos aparato di moveshon. Oh, ok. Ku ta enserá nos wesu, kraakbeen, nos múskulonan, tur eseinan, nos piranan, e tin di haber ku tur esei. Ke men e ta varia di persona pa persona. Seka tin hende, lo bo no maginá bo mes, pasobra tin un djes nan malesanan ku nan ta bisa ku ta reuma, ta kai bou di reuma tambe, ku ta SLA, ku esei ta afektá órganonan den bo kurpa. Oh, ok. Ya, ke men e ta varia di persona pa persona. Ya. Ora ku hende ta papia, por ehèmpel, di gota, e ta mesun kos? Gota? Gota, m'a yega i tende. Bon, e ta un frase mas usa na spañó, si. Si. Òf, òf, e ta parse mi manera si mi no ta bruha, na, por ta manera Gruber ke men jeugd por ta. Por ta masha bon. Ami no sa pasobra incluso mi tin un amigo cu e ta e ta e ta e ta yu Corsou pero e ta bisa gota e di no mi gota ta cansa mi. Awor e frase e palabra e mi conoce fo'i fo'i Venezuela tambe gota pero e ta un problema mas o menos similar parecido na na ora cu hende cu tin problema cu urina zuur tambe cu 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 e e tin un relacion cu reuma tambe? Si e ta si e ta e ta yegte si e bo por bisa E ta mas o menos manera un comienso di no bo di bisa loke ku bo por bira despues e e reumatismo ku ta afecta otro partinan di bo kurpa. Ya. Reuma ta kita? E ta algo ku por kita? No. Ke men hende tin. Te asina leu ku informashonnan ku nos tin, eenmaal bo tin reuma, bo tin ku biba ku reuma. Biba ku reuma. Awo, Señora Rock, nos a bisa semper y cada bia mi ta mas convenci y atrobe mi ta bisa y tanto loke Señora Rock como ami por bisa den e programa aki ta comentario a base di informacionnan cu nos tin. Nos no ta usando e programa aki como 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 hungando papel di dokter, pero ta importante pa nos tende un persona cu ta bibando cu e problema for di hopi tempo cu kisas por ta un informacion interesante no pa bosnan haci nada otro cu tuma contacto cu dokter. Loke nos ke recomenda, si algo di loke nos ta papiando aki por motiva un inquietud cu bo ta bisa caramba pero ta loke mi ta sinti, tuma contacto cu dokter. No haci nada otro. Esey ta e prome, esey ta e prome, e prome step cu bosnan tin cu duna. Pero ami ke men den e den e transcurso di tanto tempo haciendo entrevista di tur sorto y muy especialmente fi momento cu nos a cuminsa cu nos programa, nos programa Ruman di Bonochi Corsou cu ta dispensa Ban Papia di Salú, nos a bin tende cada bia cu tur cos cu nos ta come tin un incidencia directo, pa bon of pa malo, cu nos cu nos cu nos alimentacion. Ke men loke nos ta come tin un influencia directo den nos curpa. Ya sea pa bon of pa malo, tin cosnan cu nos ta come cu ta yuda den e funcionamento di nos curpa of dje diferente organonan, of tin cosnan cu ta stroba e funcionamento di nos organonan, di nos sistema en general. Awor, por ehempel, tin algun informacion cu señora por haña cu algun estilo di alimentacion tin influencia riba reuma? Pa mi ta sincero, Ora ku nos hasi e preguntanan ei seka nos profeshonalnan, tin sierto ta bisa ku sí, bo loke ku bo ta kome tin di haber ku e reuma, pero tin ta bisa ku no nesesariamente, e no ta pruebá niun kaminda. Ke men e ora ei for di e dos informashonnan ei, eigenlijk no tin muchu hopi kos ku bo por saka afó. Loke ku si bo ta hasi, bo ta purba na biba mas salú ku ta posibel. Evitá na kome kosnan ku na modi bisa dòkter a yega papia den pasado ku por ta ta lanta kabes seka e malesa mas tantu. Bo ta purba hasi esei, pero no tin un kos na modi bisa prueba ku ta e kos ei si bo kome muchu di dje òf mas di dje, esei ta esun ku ta duna bo e malesa. Ja, ja. Ja, e kos ta ku tin bia tin tin algun problema ku ta parse otro, por ehèmpel, mi no sa, pasobra hopi hende ta papia di urinezuur komo un algu ku tin konekshon ku reuma. E ta e ta asina? Sí, sí meneer, sí. Ok. E tambe ta kom voor den e shen tiponan mas o menos. E ta un tiki mas tantu, pero nos ta semper ta bisa e shen tiponan mas o menos di e malesa. Ja. Den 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 experiencia cu señora tin, kico nos por recomenda un persona na prome lugar cu tin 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 algun ki sintoma? Pasobra loke mi ke menta pa nos trece informacion di un hende cu kisa ta sinti algo, laga nos bisa un persona cu tin un edad avansa, casi sigur ya e mester a pasa na algun dokter un bia bisele kico e ta sinti. Pero por ehempel hende kisa di un edad yong of menos menos avansa, un un edad mas trempan, cu por sinti algo cu ta bisa pero mi ta sinti mi straño, kico por ta un indicacion cu ta un un motibo pa un hende bay dokter cu por tin relacion cu reuma? Wak, si bo ta un persona cu bo ta lanta mehinta for di bo cama cu dificultad pa bo bafi bo cama, den e sentido cu bo curpa ta dje due ey, bo tin dje dolo ey, pa bo baha fi bo cama y pa bo cuminsa haci bo bo kehacernan di tur dia. Si bo tin doló na bo èleboog, bo pòls, bo dedenan ta molestiá bo, te asta bo garganta, no? I ta un kos ku ta, no ta un dia bo a lanta sintié, pero ta un kos ku ta insistí, ke men ku ta tur dia bo ta lanta ku esei. Si tin partinan, e partinan ku mi a menshonan ei, si nan ta bira kayente, nan ta bira kòrá, bo ta ripará manera ta bira kòrá, bo dedenan ta hincha, bo no por sera un bòter, bo no por habri un bòter, hinsamentu di kos pisá. Pero kòrda bo mi a bisa ku no ta den. La mo di bisa si mi drumi awe nochi lanta mañan me hinta ku mi ta sinti e koi despues e bai mi no sinti'e mas ta reuma bo tin ya ta ku testnan ku dòkternan ta hasi anto e ta bai saka afó pero si bo ta sinti e kos pa un tempu largu kaba bo no por bin kla enkele kiko ta lo ta bon si ku bo por aserka bo dòkter di kas. Papia kuné over di e situashon kon bo ta sinti bo i laga fo'i djesei nan hasi tèstnan pa demostrá si en bèrdat ta reuma bo tin. Ya. E no ta un kos fásil, mi ta papia esei dor di mi mes, bo ta biba kuné, pero e no ta un kos fásil. Bo tin bo dianan ku bo ta lanta. Bon, pero tin dianan ku bo ta bo no por komprondé òf tin bia ni dia, ora bo ta lanta bo minta bon bon, despues di un ratu tin sierto síntomanan ta bini kuminsá fèrfelá bo ku si bo ta bisa ku bo trabou di tur dia kisas bo no por ni kaba ku bo trabou. Bo ta sinti kansá. Esei ta mi loke ku mi ta kontando eigenlijk ta un tiki di mi eksperensia mi ta kontando ke mi pon wende tin un bista mas o menos. Sí. Den e seno di boso organisashon ki eksperiensianan señora ta tende diferente na loke kisas señora mes ta konta? Diferente. Pasobra ku mi konosé diferente pasobra ami ta yega ku Kureuma fi komienso tabata tin hopi miembro ku nos ta tin den pasado ku tabata eise ka nos. Ku tabata tin diferente otro forma di reuma, bo tin deformashon. Esei mi kier a puntra, tin hende ku ta haña, mi konosé un señora, e ta su dedenan a doble, esei tambe ta produkto di di reuma? Bo ta hañ'é na dede, bo por hañ'é na dede di man, dede di pia, bo tin un problema ku rudia, e ta e ta bini, meneer Gruber, den masha masha hopi forma. Tin bia bo no bo no por ni komprondé pasobra ku ba lanta awe na bo di bisa e man ta morde. Mayan djus ke bo ta lanta bo ta sinti bo garganta ta hasi ferfelu. Un hende lo puntra nan mes pero e koi ta bèrdat? Ke me ta manifestá na diferente lugá? Sí. Oh, ok. E ta manifestá na diferente lugá. Anto dòkternan ta kontrol'é awor aki ku remedi, usando dor di usa remedi keseinan, pero despues di hasi diferente prueba, anto e dòkternan ta wak mira kua ta e remedi ku nan indiká pa bo usa komo persona. Mi a yega di tende tambe ku temperatura ta hunga un ròl, por ehèmpel ora ku tin friu e ta e ta manifestá mas tantu. E ta varia serka diferente hende. E ta varia serka diferente hende pasobra ku manera ami friu di èrko por kansa mi. Bo ta drumi den dje si, pero e tin. No ku e ta duna bo doló, al kontrario, na momentu ku bo ta den èrko pasobra ku dado momentu bo ta sinti manera un kayente ta sali for di bo kurpa, ya. Anto e èrko ei ta yuda, pero al mismo tiempo e mesun èrko ei ku ta yuda manera fria e kalor ku bo ta sinti ei por duna bo un kalafriu, ke men bo ta sinti un friu ku bo no por. Contra bo no por controla bo mes. Ya, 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 ya. Mi recuerdo bo comunica mi e ta un un malesa laga nos bisa ferfelu pero como pashent dor cu bo tene asina tanto tempo bo ta siña con biba cune. Ya. O con un persona cu ta cu ta biaha pa Hulanda por ehempel e ta e ta e ta e ta bira problema? E ta, manera mi a bisa, e ta depende di kada hende. Paso tin hende ta bisa bo ku nan ta bai afó, ora ku nan ta na Hulanda, nan no ta nan ta sinti nan bon. Pero tin hende ta bai, i ora nan ta aya, nan ta bisa bo ku e friu ei ta kaba ku nan, ku nan no por keda den dje, ku nan tin ku bin bèk. Ya, anto e ta varia hopi paso manera di formashon hopi hende ta hañ'el. Mi mes sa di diferente hende ku tin e problema ei, e ta bira despues, si bo tine na man, despues pa skibi, pa habri un bòter, ku tipo di kosnan ei, e ta bira difísil. I e ta algu ku por koregí ku sirugia, por operá òf? No den tur kaso, no den tur kaso. Esei lo ta bon si meneer Gruber por haña den futuro un dòkter ku si lo por papia of bai mas den detayes over di e tipo di. Sí. Sigur nos ta bai hasiel, mi tin ku bisa ku den pasado nos a yega di realisá pa nos programa Ban Papia di Salú i pa nos programa Bon Nochi Kòrsou diferente programa di reuma entre nan ku e organisashon mes den pasado i nos a yega di realisá tambe un entrevista ku Dòkter Ayubi ku a duna nos basta informashon tokante di loke e malesa aki ta kome i bebe. Sin embargo, loke nos ta purba ku e programa djawe ta elevá e nivel di konsientisashon den nos komunidat ku tin sierto malesa ku kisas nos no ta tende hopi di nan. Nos ta tende hopi di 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 preshon alto, nos ta tende hopi di diabetes, nos ta tende hopi di diferente otro malesa, pero reuma ta un ku kisas nos no ta tende hopi di nan, pero di dje, pero tin hopi hende ku ta karga e problema aki. Nos a kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Na Kòrsou e ambiente i sabor auténtiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's, un restaurant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Caribbean International University te invita a conocer un mundo nuevo de oportunidades. Nuestra plataforma educativa te brinda la oportunidad de formarte en una carrera profesional en Curazao de acuerdo con las exigencias y métodos del mundo moderno. Caribbean International University. Tu futuro profesional es nuestra prioridad. Kòrsou ata notisia, mas i mas artíkulo a yega Bon Preis pa hasi bo bida mas dushi. Kosnan pa kushina, pa bo biba bon i pa hasi e hende muhé mas bunita. Nos ta representá e marka famoso Challenger i nos ta challenge ku bo pa bo buta bo kushina lusi luluis luluis ku tur kos moderno i di kalidat. Unda? Na unda mas mishon, na Weto number seis, na Bon Preis. E kas di biba bon. Sharon a da nos un bia mas for di Bon Preis Appliances aya na Weto number seis. Awe ku un kos masha bunita mes e radio aki ta. Un radio super moderno. Awendia e temponan moderno ta pone ku bo mester ta aktualisá. Anto antes e radio aki tabata kos pa mucha yòn. E mucha yòn ku tabata kana ku un radio ta broma, pero awendia pa nos tur e kos aki ta esensial. Poko dia pasá ta tin mester di un radio ku bateria na kas, anto por ta hopi di bosnan no ta tin. Koriente a bai laga nos na kaya sin koriente, awel awendia esaki ta traha ku koriente ku bateria, pero tambe tin e posibilidat di hinka un un memory stick aden, e headphone, bosan por pone tur e e e ta di akuerdo ku e tempunan moderno. Awendia hopi kos ta bai riba un memory stick, wèl e ta tuma un e tin su entrada di usb pa a base di un di un entrada di usb pa pone un memory stick ku muzik òf kualke grabashon, e ta e ta e ta tuma cd tambe pa tende e cdnan di kostumber, e por wòrdu di tune Manualmente, pero tambe tin un un opcion digital aki dilanti, tin su control di volume, es decir, algo sumamente great cu bo no por faya na cas, ora cu bosan ta bay laman, bosan ta bay beach cune, esaki ta un opcion cu bo por faya, mas di un sonido extraordinariamente dushi pa bo tende music, pa bo tende noticia, tur loke bosan tin mester o pa bo ta ambiente ora cu bosan ta den cualkier lugar. Esaki ta algo mas di e tantisimo cos Ku Bon Preis Appliances tin pa bosnan aya na Weto number seis, e lugá di biba bon. Deseo di uni tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi, ku profeshonalismo i rèspèt. Suzuki Vitara, grab your feeling. Shonnan y nos ta bek cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou, conversando awe cu señora Aviet Rock Isidora, e ta presidente di Cureuma cu ta e organisacion cu ta reuni e pashentnan di reuma na Corsou. Nos a yega na bosnan danki na Auto City den curason di Saliña. Semper e miho opcion, semper e miho deal pa e miho auto y corda cu cada dia nos ta ey pa bo den curason di Saliña pa duna bo tur informacion tocante di e miho negoshi cu bo por haci pa cumpra un auto. Si bo ke cumpra un auto no tuma niun decision prome cu bo bay Auto City. Dicon? Nos tin e relacion directo, well esey mi tin cu bisa tur car dealer tine, pero nos tin e bentaha cu cada biaha cu nos tin un auto show E car e banco ta ei hunto cu e e e personal di Autocity pa duna bo e mihó combinacion, pasobra Autocity no ta solamente e beneficio di banco bo ta haña cu tin un interes reduci, cu tin un interes cu un APR conveniente, pero tambe nos tin pa bo diferente opcion, manera nos ta tin e e bonus e summer bonus cu ta un bono cu bo san. A haña esnan ku a kumpra e outo den e temporada i di e summer bonus, pero señor Maduro a bisa nos ku e eksperiensia bai asina bon ku nan tin ku pensa riba e manera pa pa bolbe bini kuné, pasobra e ta algu ku ta duna e e klientenan e opshon no solamente di kumpra e outo ku e preis redusí, ku e interes redusí ku banko ta duna, pero ademas ta duna bo bèk e opshon por ehèmpel di di un cantidad di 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 descuento pa gasolin, masha hopi cos cu nan ta bin cune masha creativo, paso Auto City semper ta pensa den su clientenan na prome lugar, ta pesey nos ta bisa cu Auto City ta un tradicion di excelencia, mas cu un car dealer ta un amigo cu bo ta haya ora cu bo ta cumpra un auto cerca nos. Na nomber tambe di Centrum Supermarket tanto na Piscadera como Mahaai. Nos ta papiando di un tema cu tin di haber cu salud y ora cu nos ta papia di salud nos tin cu papia di Centrum. Pasobra, por ehèmpel, den nos parti di fruta i berdura, nos ta pone hopi interes pa trese e frutanan, e berduranan, na promé lugá fresku i na di dos lugá ku kalidat i lógikamente manteniendo e mihó preis. Nos ta trese nan for di diferente lugá rònt mundu, di Sentroamerika, Suramérika, Ulanda, Merka, di unda ku e preis i e relashon di kalidat i freskura ta mas konbeniente pa bo. Ta p'esei nos ta rekomendá bo Centrum Supermarket tantu na Piscadera komo Mahaai. Disfrutá di nos hòfi bèrdè ku nos tin na bo disposishon i ora ku bo yega kaha, lógikamente, e mihó preis pa paga. Na nòmber tambe di Fabiano's Restaurant den Sambil pa saboriá platonan di kushina italiano. Na nòmber di El Señorial, un organisashon ku mas ku 30 aña dunando servisio na nos komunidat den e momentonan di doló, ta p'esei nos a bisa bo, Awendia ya papia di asuntu di e momento final e no ta un tabú mas. Antes nos tabata referí na dje ku sierto sierto reserva. Awe nos ta papia di dje abiertamente pasobra e ta algu ku ta forma parti di nos proseso di bida. Simplemente nos ta rekomendá bo semper purba di hasiele pa e yega na e momento ku e mester yega. No hasiele matrempan pa nos kondukta òf pa pa nos aktonan. Pero en todo caso, algun dia e mester yega, anto ta bon pa nos ta bon prepará p'esei, i El Señorial ta duna bo servicio cu profesionalismo i respet. I loke nos ta sugerí bo awendia, si, si nos ta papiando cu e ta algo normal cu nos ta papia di dje, mayoria di e, di e empresanan cu ta duna e servicio, tur ta purba di haci un advertising, publicidad, i bosnan ta mira cu nan ta haciele di e manera mas creativo, di e manera mas simpatico, pa e mensahe no yega dje duro ei, pero. Nos tin ku papia e kos manera e ta. E ta un realidat di bida importante ku El Señorial ta duna bo servisio ku rèspèt ku ta importante. I e profesionalismo di mas ku 30 aña dunando servisio ta hasi Agencia Funeraria El Señorial esun ku bo mester tene kuenta kuné pa tin bo kosnan bon reglá na tempu. Pasobra importante ta ashonan no pa kore kabei gai si un kos sosedé di un manera inesperá. Nos ke rekomendá bo pa pasa na El Señorial i regla bo asuntonan na tempu. No laga bo famianan ku doló i kabes si algo sosodé promé ku ora. Anto ta p'esei El Señorial ta ei. Na nòmber tambe di Sambil, su nan pasó Sambil ta ei den e temporada aki, temporada di fakansi, pa risibí henter famia. Nos tin eventonan tur siman i nos tin un negoshi, un tienda, un restaurant, te parke grandi pa e muchanan. Nos tin tur kos pa risibí bo pasó semper ta oportuno pa ban chil den Sambil. Shirang nos ta bek pa nos chill den Sambil atrobe. Nos ta hunto ku Elly, Elly Dania ta hunto ku nos pa konta nos un tiki e siman aki. Despues di un dushi temporada di vakansi, e siman aki nos ta den full swing ku e back to school. Eli, bon nochi. Semper ta un, nos ta graba den dia, nos no ta gaña, ta dia kla kla, pero nos ta kompartiendo ku bosan anochi. Ki nos tin e dianan aki pa nos televidentenan? Bon, sigur sigur Sambila den gran forma, manera bo a bisa, nos ta graba den dia, ora ki Sambila kaba kaba di abri dia solí meinta. Vakansi, vakansi ta kabando, nos aki nan na Salimita ta sigui. Disfruta ku nos muchachitosnan pa nan por enjoy loke Sambil ta ofrece, pero back to school ta just at the corner, so nos tin specialnan specificamente pa tur e muchanan cu ta bay school back, nos tin jeans, nos tin akinan intertoys, tur tur articulonan pa school tambe bo por haya nan akinan na Sambil, nan ta na frijs na prijs super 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 conveniente. No ta solamente cosnan pa school, nos tin jeans, nos tin blusa, nos tin polo, nos tin kets, nos tin zapato, ke men di tur cos pa back to school. Ta aki na Sambil. I mi ta supone ku gran mayoria di e pakusnan tin un special p'e dianan aki. Sigur ku si. Bosan por keda pendiente e pasa kua ta tur e pakusnan ku ta dumei akinan na Sambil ku e back to school riba nos Facebook page at Sambil Curaçao. Nos por bisa ku nos ta karga karga ku merkansia pa back to school di kuater pa diesun di augustus bo por bin libremente anto hasi bo kompranan pa back to school. Anto kon por laga pa nos muchanan bai back school En style. Claro, claro cu si. Shanan, esaki ta djis un pida di loke Sambil tin pa ofrece, di tur e cosnan great cu tin pa e temporada di di regreso na scol y nos a invita bo pa no solamente e back to school pero corda cu tin e bowling, corda cu tin e cine, cinco florin, tur djaluna, en fin, pa bo bin cu henter famia, un cos great pa comparti y ta pesey nos a bisa cu tur dia ta un bon dia pa chill den Sambil. Nos ta conversando cu nos invitado, señora Rock. Nos a laga un inquietud den aire cu ta e hecho cu e organisacion cu Reuma ta ei pa ricibi tur esnan cu tin mester di informacion y why not, pa ricibi tambe esnan cu tin interes y cu tin e capacidad pa duna informacion. Ke men nan a publica poco dia pasa un comunicado cu a sirbi como como brug, como puente pa nos drenta den contacto pa asina por a comparti cu bosnan e deseo di Cureuma y den bos di su presidente, señora Rock, Nos ke kompartí kuné tambe e e deseonan ku nan tin pa akapará mas tantu hende, tantu komo miembro komo esnan ku por bin duna un aporte, por bin duna un charla, semper i kuando bo tin e base, e kapasidat pa hasiel. Pero tin eventonan sosial tambe nos a komprondé ku si bo tin e kapasidat, si bo tin e deseo di kompartí bo talento ku nan, bo por. Mi ta kere ku semper ta oportuno pa nos kompartí i ofresé kiko bo por hasi. Bo ke bin kanta pa nan? Wèl, tambe por no. Señora Rob, kon boso ta organisá e tipo di aktividatnan aki? Ta bon pa, primeramente, e kaptashon di membresia. Ki bosnan ke logra? Eigenlijk meta di e asosiashon, dus ku e direktiva nobo ku nos tin awor aki sintá ta buska miembresia. Pasobra ku nos sa ku ifonan tin hendenan ku ta kana rònt ku e reumatismo i òf e reumatismo manera nan ta bisa, anto ku ke informashon, ke nan por di bisa un momento ku bo por bai pa un ora òf dos ora ku hendenan ku tin e mesun problema ku bo i einan nan kòmbersá, konsultá. Tuma konseho na modo di bisa, no ku ta dòkter niun e djende na ita, pero eksperensia ku un tin e por bisa bo kisas ku lo bo por purba pa wak kon ta bai i einan dor ku nos ta duna charlanan di ku profeshonalnan ta bin bin duna na nos, bo por haña mas informashon anto pa bo sa kon pa bo deal ku e malesa i òf biba ku e malesa. Ya. Un pregunta ku mi ta sigur ku hopi hende na kas ta hasi awor aki, pa bira miembro mester ta un pashente di reuma? Eigenlijk si. Oké. Pero nos tin den ku reuma boluntarionan tambe. Oké. Paso manera un hende por komprondé ku dor ku nos mes ta pashènt, Nos tin mester di hendenan tambe ku por yuda nos den kasonan ku tin kosnan ku ta muchu difísil pa nos ku ta pashènt hasi. Dus, nos ta konsistí di boluntarionan tambe. Ya? Ke men si bo tin un konosí ku ta den Cureuma i bo ta bisa bo ke bini pa bo bira komo boluntario pa yuda nos den Cureuma, Esei tambe ta un opshon. Pero nos ta duna preferensia si na pashèntnan di reumatismo pa por afiliá na Cureuma. Ya. Kiko ta e rekisitonan pa por afiliá? Bon, e rekesitonan pa afiliá na Cureuma ta ku nos ta kobra un kontribushon di sinku florin pa luna. Bo tin ku inskribí bo mes seka mi persona òf e number dje telefòn di e otro persona ku mi a duna ei, òf bo por subi riba nos mailadrès. Einan tambe bo por tuma kontakto ku nos kaminda ku nos lo por indiká bo ki ta e kosnan ku bo mester pa por bira miembro di e organisashon. Anto nos ta kobra un kontribushon tambe pa ora bo ta inskribí, pa e inskripshon. Inskripshon. O e tipo di aktividatnan ku bosnan ta desaroyá. Esaki mi ta hasiel, e pregunta mi ta hasiel, paso kisas un persona ta bisa, wèl, pakiko mi ta bai inskribí? Pa hasi kiko? Wèl, no solamente tin e parti di konosementu riba e malesa, pero tambe tin momentonan sosial pa kompartí ku otro, tòg? Korekto, si. Nos tin momentonan sosial tambe, paso nos no por invitá nos miembronan bin tur luna, anto ta riba e malesa so nos ta keda papia ku nan. E miembronan ta bini nos aktividatnan di un bia pa luna, einan bo ta hasi algu sosial ku nan tambe. Nos ta bai keiru ku nan, nos tin un grupo ku ta bai kuminsá awor aki ku aquaterapie, ku ta un dje formanan pa hasi moveshon kaminda ku pasobra nan ta bisa ku ora ku bo ta den awa bo ta bira mas lié, ora ei bo por move mas miñó. I esei ta yuda bo pasobra ku den kaso di romatisma ta hopi importante pa bo por move. Paso si bo ta keda sintá muchu hopi i bo no ta hasi nada, loke ku esei ta kousa ta ku bo ta bira mas stijf. Pero mi ta komprondé tambe ku no ta tur hende por hasié, paso tin hende ta den un situashon ku Ku ora nan baha na awa ta ku yudansa por yuda nan. Nos lo bai kuminsá awor aki ku un aquaterapia na luna di ougùstus ku Dios ke pa ku nos miembronan ku ta bai wòrdu duná dor di un profeshonal. Ya, nos ta bai kuminsá ku esei, anto era ei pa yuda e miembronan. Nos ta hasi, nos ta bai keiru, manera mi a bisa awor ei ku e miembronan tambe. Pero nos tin un programa di henter aña, anto dor di e programa ei tin diferente kos. Fin di aña tambe nos ta sera aña ku nos miembronan, ke men tin kosnan sosialnan tambe ta tuma lugá paso bo no por keda pak e miembronan so ku papia over dje malesa so so, pero mester tin kos ku nan por relahá, por nan trankilisá i sali for di e ambiente di kas no bo di bisa un tiki kaminda bo sa Bo ta bo soñnan bo ku bo malesa, bo ta pensa, akinan bo ta bini serka otro miembronan ku tei, nos ta bai kòmbersá, nos ta pasa un ratu koretentu, nos ta hari, i pasobra esei tambe ta hopi hopi importante pa un pashènt. Mi ta kere no pa pashèntnan di Cureuma so, pero pa den tur kaso, den tur tipo di malesa ku tin, Kosnan sosial lo ta hopi bon pa un hende ku ta sinti malu. Ya. E parti di aquaterapie, e ta pa un bia so of ta un programa ku boso ta bai No, e ta mantené? un programa ku nos lo ta bai mantené. E ta bai sosodé durante di un bia pa siman durante henter luna. Nos ta bai hasi esei. Esei ta na laman, na un pisina? Na laman e ta bai tuma lugá. E ta bai tuma lugá na laman, si. Nos ta trahando riba dje. Nos ta papiando ku e miembronan awor aki, nos ta papia ku e persona ku ta bai duna nos esei kaba, pero nos ta papiando ku e miembronan ainda pasobra tin bia tin hende ku e kos ta nobo, anto nan ke tuma un desishon, pero e mes nan ta bira bira un tiki, pero nos ta papiando si i nos ta logrando tiki tiki. Nos ta logrando. E transporte ke eseinan kon boso ta hasi? Bon, nos no tin transporte, ke men na momento ku esei bai kuminsá, Kada hende lo tin ku sòru pa nan mes transporte pa nan por yega e kaminda ku e terapia ta bai tuma lugá. Ya, ya. Un pregunta ku mi tin basta rato ta drai den mi kabes pasobra mi ta kòrda tempu ku nos a papia ku Dòkter Ayubi, nos a komprondé ku no ta tin masha hopi dòkter na Kòrsou ku ta atendé ku reuma. Kon kon e situashon ei ta? E ta ba, wak, si mi tin ku bisa, nos tin internistanan ku ta atendiendo ku pashèntnan ku reuma na Kòrsou. Un reumatólogo te asina leu ku ami sa, nos no tin. Pero si nos tin internistanan na Kòrsou ku ta esnan ku ta atendé ku pashèntnan ku ta sufri di reumatismo. Ya, i i i ta algo ku kisas bosnan a, ku tur rèspèt pa internistanan ku ta hasiendo trabou te na e momentonan aki, pero mi ta kere ku semper un persona mas spesialisá ta mas mihó pa e pashènt i mas mihó pa e desaroyo di e tratamentu. Awor ta algo ku bosnan a ekspresá por ehèmpel komo organisashon na nos outoridatnan di Sí, salubridat pa den purba di. pasado nos a trese esei dilanti, anto nan a tuma esei na kuenta i ta trahando tiki tiki riba esei. Ya. Nan ta trahando riba dje. Tiki tiki na i ta envia mi tin mi tin miedu riba mi ke pone señora Rock den e sirkunstansianan ei pero e tiki tiki na ei ya. Señora Rock, bosnan tin 40 miembro, bos, señora a bisa mi. Bosnan tin mas o menos un, un cifra cu bosnan ke yega na dje? Bosnan tin un vision? Nos no tin direct un, un, un cantidad. Paso den pasado, nobo nobo cu Curoima a cuminsa, nos tabata tin mas o menos un shen y pico miembronan. Shen y pico miembro? Sí. Ok, ok. Despues di tempu el a keda kantidat a keda baha, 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 baha te nos a yega awor aki. Pero mi tin ku bisa ku for di dia ku e direktiva aktual a sinta, nos ta mirando kambio sí, pasobra ku nos tin mas o ménos un, for di dia nos a sinta na novèmber te awor aki ku nos ta na yüli, Nos a haña un kantidat di mas o ménos dies miembro nobo aserka. Anto esei nos ta haña ta hopi bon, pero nos ke nos ke yuda. Nos ke pa esnan ku ta eifonan ku e doló ei ku nan ta kana kuné, ku falta di e informashon ei tòg ku nan ke, nan por nan por aserká nos. Nos porta ta habrí. Nos ta spera ku esnan ku ta mirando e programa ta interesá, ku ta sinti dje malesa por aserká nos i einanan bini i nos lo yega i duna nos informashon ku nos sa di dje i ku informashon di profeshonalnan aserka pa bo tin un bista anto pa bo sinti ku bo no ta bo so. Ya, ya. Señora Rock a menshoná un palabra ku ami ke, un frase ku ami ke, ami ke tuma over i mi ke ripití, ku ami ke yuda. El a bisa nos ke yuda, mi tambe ke yuda i ta p'esei a base di nos kombersashon ku e programa aki, ami ke insentivá, no laga mi na kaya por fabor, mi ta spera ku a partir di e programa aki i ku e numbernan di telefon ku bosan ta mira riba pantaya, bosan por tuma kontakto ku nan pa asina haña mas membresia. Mi ta spera cu sikiera, laga nos pone un number, un number, dies miembro mas. Ami ta contento si dies hende a partir di awe lo tuma contacto cu nan y bosnan bisa. Mi ta yamando paso German a bisa cu nos por bel pa nos forma parti di e organisacion. Ami lo sinti mi masha contento. No laga mi na caya please. Paso mi sa cu tin hende cu tin mester di informacion y cu tin hende cu ke comparti. Otro cos importante, señora Rock, Hende ku ke koperá, hende ku ke yuda ku algu, ku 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 eventonan sosial òf loke sea, tambe por? Ta mas ku bon bini. Mas ku bon bini pasobra ku nos tin e nesesidat i tambe hopi bia ku nos tin un aktividat ku nos ke hasi, ta nos miembronan mes ta esnan ku tin ku yuda pa kubri sierto gastunan ke ku nos tin. Loke ku tambe mi tin ku bisa ta ku Kuroima no tin un ofisina. Nos tabata den pasado nos tabata tin un kaminda ku nos por a reuní ku nos miembronan esun bia pa luna ku nos tabata reuní, pero pa motibunan di espasio ku kamindanan tabata nos tabata hür eigenlijk nos mester a tòg wèl entregá e lugá ei bèk. E kantidat di miembro ku ta muchu abou tambe ku nos no por a kubri ku e gastunan ku nos tabata tin i e espasio no tabata adekuá pa e pashèntnan ku ta hendenan ku bo no por laga sinta unda ku ta ni riba kiko ku ta pasobra ku e tin konsekuensia pa nan i pa nan wesunan. Si meneer Gruber permití mi tin algu ku mi kier a agregá aserka. Ta asina ku Cureuma tin un bia pa luna ta skibi tambe den e korant Bo Salú. Nos ta skibi, nos ta duna diferente informashon ku nos ta haña di profeshonalnan den nos korant. Nos awor aki ta buskando eigenlijk profeshonalnan, profeshonalnan ku den forma boluntario loke skibi pa ku reuma den e korant Bo Salú un bia pa luna, pasobra ku nos no ta profeshonal. Nos por a skibi te kaminda nos a skibi, pero nos lo apresiá ku profeshonalnan por aserká nos i ku nan por na nos bisa pa un bia òf dos bia pa aña skibi algu ku nos por buta den e korant Bo Salú, na e página ku nos ta hasi uso di dje ei, pa por plama i duna mas informashon na pueblo. Great, great. Well, mi ta kere ku nos a splika debidamente tur loke nos por hasi na fabor di un organisashon ku ta trahando na benefisio di nos komunidat i muy spesialmente di e pashentan di reuma. Señora Rock, danki pa e asistencia, danki pa tur informacion. E programa aki ta di bosnan, dia cu ta necesario djis laga nos sa y nos ta. Nos ta aprecia. Un placer. Nos ta aprecia. Y di nos banda un gratitud tambe pa bosnan pa acompaña nos awe atrobe den nos programa. Un invitacion pa un proximo ocasion pa nos topa y bisa otro. Bon nochi, Corsou. Un feliz anochi.